¿Sabías que tener una mascota en casa puede enseñar a tus hijos lecciones valiosas sobre la responsabilidad? Pero no es solo responsabilidad, es un viaje hacia la empatía y el amor incondicional. Al alimentar a su perro o gato, aprenden que las pequeñas acciones diarias pueden hacer una gran diferencia en la vida de alguien más. Las mascotas nos enseñan que cada día es una nueva oportunidad para cuidar y ser cuidados. Pasear al perro o jugar con el gato muestra a los niños que el compromiso no es una carga, sino una fuente de alegría y conexión. El tiempo que dedican a sus mascotas es devuelto con amor y lealtad incondicional. ¿Y qué pasa con la limpieza? Aquí es donde aprenden el valor de mantener su entorno en orden, una lección que les servirá en todas las áreas de su vida. Respetar el espacio de su mascota es también aprender a respetar el espacio de los demás. Cuando su mascota necesita cuidados especiales, los niños descubren que la verdadera responsabilidad va más allá de las tareas. Es estar presente en los momentos difíciles, aprendiendo a ser pacientes y compasivos. En un mundo lleno de distracciones, criar a un perro o a un gato enseña a nuestros hijos las lecciones más importantes: la empatía, el compromiso y el poder de un amor que no espera nada a cambio. Es un regalo que transforma vidas. Mi perro es mi mejor amigo. Me enseñó a ser responsable y a siempre cuidar a los que amo. Así, la responsabilidad se convierte en amor y el amor en una vida llena de significado. Gracias a nuestras mascotas, nuestros hijos se preparan para un futuro más compasivo y atento.